Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tøt 18 ciq kèní 23 ciq høq tashìlv́m wàí. Kàshvbúng ang lvjø̄m v́m yø̀wún vsvng kàshvbúng yalòng ang lvjø̄m svng ètá dánøng. Muqlàng mungdàn mòngkà táò dá ngí mvcíng mvrá rò we tiq gǿgǿ vl nìnø mvgvm pè wepè dì ra we íe. Ang nøt taq vwūnshaq lòng svng tø̄lv́m bǿòe. Tvrà shvmø̄r yv́ng wūn bǿà we v́m yø̀ lúnò gǿ nø yagǿ íe. Lóngheq rvgaq taq wūn bǿà we v́m yø̀ lòng nø mòngkà táò dá ngí dvbù nøt ní chv̀ng vtoò vsvng wegǿ íe. Iwe ang nøt vdòng taq ang rø mvcaqshì rvtnø tiqdvgvp wa zánòe. Gvray mòngkà rvtnø dvshá mvhøtlv́m mø̀í nìnø dvki vrè we bung lòng kvt ang nø welvng íni vtø̄lv̄me. Bø̀nghǿ púng taq wūn bǿà we v́m yø̀ lòng nø mòngkà táò dá ngí rvgaq yabv̀n nò góng gilv́m nvng mvgv̀mlv́m lùng í yø̀m ra weí lúmké bǿò nø angshí mvshí long we vsvng wegǿ íe. Vbā shvlá taq wūn bǿà we v́m yø̀ lúnò gǿ mv̀ng nø mòngkà táò dá ngí cíng rv́lò vsvng wegǿ íe. Ang nø jø̀ngjǿng angshí shí long kvt tiqmaq nø 100 dvtv̀ng, tiqmaq nø 60 dvtv̀ng, tiqmaq nø 30 dvtv̀ng shúng longe v̄lòe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm vchvng maq gǿ vrv̀m vdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.